Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali koma poyamba nayi mitu yake. Akatswiri pandale ati ganizo la chipani cha UTM lochotsa mchipani mtsogoleri wake wakale a Michael Usi asanakambirane mokwanira silolondola. Bungwe la Malawi Institute of Procurement and Supply MIPS lati lamulo latsopano la Public Procurement and Disposal of Assets lichepetsa mchitidwe wakatangali mu ndondomeko yogula ndi kugulitsa katundu pakati pa boma ndi kampani zosiyanasiyana. Timu ya Mighty Mukulu Wanderers lero yakonza zochitika zosiyanasiyana ngati njira imodzi yokondwerera mmene yachitira mchakachi. Munkhani yathu yoyamba katswiri pandale Humphreys Mvula wati ganizo la chipani cha UTM lochotsa mchipanichi mtsogoleri wake wakale a Michael Usi asanakambirane mokwanira sicholondola. Pakadali pano a Usi sanayankhulepo kanthu pa nkhaniyi. Malingana ndi chikalata chimene wasayina mneneri wa chipanichi a Felix Njawala, Dr. Usi awachotsa kamba kobweretsa chisokonezo mchipanichi mwazina. Sabata ino Dr. Usi anawuza owatsatira awo kuti akudziwa bwino lomwe zomwe chipani cha UTM chikufuna chiwapange ndipo kuwayitanitsa ku komiti yosungitsa mwambo ya chipanichi inali nyambo chabe. Sina dabwe kuti ndaona utausa awachosa ndikubya utausa makhala mu chipani cha UTM chifukwa cha malemu Chilima. Chifukwa Chilima amata kuwaona akusi kukhala ndi value ndi kufunikira mu chipaniwo and munaibe munthu wina oposa Usi mu chipanimo. Koma anthu ambiri mu chipani cha UTM amaona ngati Usi munthu amene wabwera wongosokoneza andisana ine ukhapa mpando amayesesa ndithu kupanga zinthu zambiri zoti mwina ampange frustrate Usi or kuti amchose Usi sanati kuipeza ndiye mwayo kubwera unali omweyo. Koma kunena za sogolo kwene ndikuona kuti mwina achipani cha UTM disciplinary committee ikanayenera kuganiza njira zina osati kungofikira kuti dismissal iwe watakuchosa choyoti dismissal ndi chinthu choti umukumuchosa munthu chasakhaso mbali yanu. Sipano mundare tili ndi maona kuti chisiru chili ndi mwini wina aliyese amene amakhala pa usogolero wa ndare amakhala ndi anthu amene amamkhulupirira ndi amakhala mchipani muchifukwa cha iyeyo. So mungapange zimene za myezi 9 yasala yoti kukhala chisankho. So mwina ndikuona kuti ntchito yayikulu ikhale pano choyoti panopo ndikuti UTM ija ilibe wina aliyese founder amene mwina kupatula Njawala ngati anayo founder amene angati kupita kwa anthu pa grassroots kuti azikwanyengerera anthu aja kuti akhalebe a UTM. Chifukwa chapani cha UTM chinali chanafike penipeni chifukwa mukawerengera 2019 chipani cha UTM ndi Cyrus Chilima amene anapeza mavoti 1 million. Koma chipani chinapeza ma MP 4 basi kuonesa kuti chipani cha UTM icho anali Cyrus Chilima. So Usi nayo sanandika kagulu kache ka anthu amene anali mchipani mokusatira iyeyo. So mwina saka nakhala ndondomeko yochosa mwina kanakhala ndondomeko yoti tsopano akambirane pakhale mediation atume anthu kama azibusa kandi maloya kandi ma-academician akhale limodzi aziwane kuti aone kuti zili bwanji. Koma kupita msogolo sindikuonanso kuti Usiwo nkhani imeneyi ayivomereza kungoti basi achitika apita ku court. Akayamba kupita ku court ndio pakhala ma injunction ndio achidwa mamoti aononge nthawi ndi ndalama kuyendesa chipani azipeza kasona kuononga nthawi ndi ndalama kulimbana ndi court battles. Komanso anthu ena amsatira Usi ndio achifokesa chipani chichi. Choti ambira ndi mantha kuti mwina akabambe achitenga chipani chakupita nacho ku DPP. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu mdziko muno kuti aganizire zothandiza anthu osowa komanso achikulire mu nyengo ino ya chisangalalo. Dr. Usi anena izi pamene amapereka zinthu zosiyanasiyana kuphatikizapo ufa, fetereza ndi mbewu kwa anthu amene anasonkhana kwa Ankhonya mdera la Senior Chief Mabuka ku Mulanje. Tindi ripoti.
Inali ngati mphatso ya chaka chatsopano yomwe yafika msanga kwa anthu okhala kwa nkhonya kwa mfumu Mabuka kumulanje, komwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Ussi anafika kumudzi kwawo ndi thandizo losiyanasiyana. Izi ndi zomwe Dr. Ussi akhala kuchita madera osiyanasiyana mdziko muno, koma pano anaganiza zothandiza anthu amderali. Dr. Ussi anali okangalika kunyamula ufa ndi zinthu zina zomwe amapereka kwa anthuwa. Iwo aperekanso matumba awiri ndi paketi ya mbewu kwa aliyense kwa ena mwa anthu achikulire amderali. Polankhula kwa anthuwa, Dr. Ussi anati ndi okondwa kuti akumana ndi anthu amdera lomwe iwo amachokera, komanso kuti athandiza anthu achikulire ndi ena osowa. Iwo alangizanso anthu mdziko muno kuti athandize osowa pa nyengo ino yachikondwerero, komanso kuti anthu azikhala mwamtendere wina ndi mnzake posayang'anira ndale, zipembedzo kapena mitundu. Kuno ndi kwathu, ndakulira kuno, ndi anthu amene ndikuwadziwa, ndi anthu a Mulungu, ndi anthu anga, inenso ndi munthu wawo, ndife amodzi. Ndiye ndinali wokondwa kwambiri kuona kuti ndili kwathu. Ni nthawiso ya njala, ndiye ndagaza kuti kanga chepe kamene ndili nako ndiagawire. Boma likupanga chimozimozi, komanso ine monga munthu. Timasiyana kochokera, timasiyana zipembedzo, timasiyana zipani. Koma tikakamba nkhani ya moyo wa munthu, tiziona kuti moyo Mulungu anatipasa ngati mphaso. Ndale zizikhala pambuyo nthawi zambiri, moyo wa munthu uzikhala pasogolo. Kufunira zabwino wina ndi nzache, kukondana wina ndi nzache. Tikamanga kuti chilichonse ndale sizitithandiza. Monga leroli nena ukhalati kulilongwe kupanga za ndale. Ndasiya za ndale uko ndabwera kunoko kuzagawa chakudya. Chifukwa nthawi zina ndale tiziponya uko, tizipanga zinthu za munthu. Dr. Ussi atinso Amalawi akuyenera kuona patsogolo ndi chikhulupiriro. Kuni Amalawi onse zabwino, Mulungu adalise moyo wabwino. Ndikuwafuniraso ndakumulanje kumene ndili zabwino, kuno kwathu zabwino. Monga Amalawi tikhale moyo wokondana wina ndi nzache, kuti tipitise chitsogolo dziko lathuli. Dziko la Malawi ndilo khalo limene Mulungu anatipasa. Ndiye tikamachita zinthu tiziona kuti ife ndife amodzi, dziko lindi lathu. Ena mwa anthu omwe apindula ndi thandizoli polandira fetereza ndi mbewu ndi mayi Estere Waisoni amudzi mwa Ngolowera, ndipo iwo athokoza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino chifukwa cha thandizoli. Ndikaziona zimenezi takhala zaka zambiri ndikanafotereza, ndayenda mwambiri koma atafotereza ndiye ndikwathokoza kuti Ambuye azadalisa apitirize ntchito yawo, udindo wawo muzina la Yesu. Ndipesani andikuzeni mwana ili wako kuno manganya basi kwa wapo basi zankulana ndakondwera muzina la Yesu, ndakondwera Ambuye anga apita manda ose sananipange zimene koma lero mwana wanzako umamudyera kusiyana ndi wako. Ndipo pa ulendo wawo obwerera ku Blantyre, Dr. Ussi anayima ndi kucheza ndi anthu pa chisitu, pa chinakanaka, pa weaving factory ku Bangwe, komanso ku nthandizi ku Bangwe komweko, komwenso anagula katundu osiyanasiyana monga ndiwo zamasamba, makaka ndi zina. Blessings Kanache, MBC, Blantyre. Mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP Richard Chimwendo Banda atsimikizira anthu aku Kasinje mboma la Nchewu kuti boma ligawa matumba achimanga ku mabanja oposa 1000 amene akuvutika ndi njala mderalo. Achimwendo Banda amalankhula pa msonkhano umene anachititsa pa sukulu ya Kasinje mboma la Nchewu. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Polankhula pa msonkhano umene anachititsa ku Kasinje mboma la Nchewu, mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP Richard Chimwendo Banda anati boma likudziwa kuti m'madera osiyanasiyana dziko lino anthu akukumana ndi vuto la njala kamba akang'amba komanso mvula ya njomba yomwe idagwa m'madera osiyanasiyana a dziko lino, kotero kuti boma layambapo kale ntchito yogawa chimanga m'madera osiyanasiyana. Kwa anthu aku Kasinje mboma la Nchewu, Richard Chimwendo Banda anawatsimikizira kuti boma litumizako chimanga choposa matumba 1000 oti agawidwe kwa mabanja amene akukumana ndi vuto la njala masiku ochepa kudzawa. Pothirirapo ndemanga pa nkhani ya chitukuko, Richard Chimwendo Banda omwenso ndi nduna yoona za maboma ang'ono anati boma layikapo chidwi kwambiri komanso ndalama za nkhaninkhani pa ntchito zosiyanasiyana zotukula miyoyo ya Malawi, ndipo anatsimikizira anthu kuti mchaka chikudzachi cha 2025 boma lipitiriza kutumikira Malawi mu njira zosiyanasiyana za chitukuko.
Achimwendo Banda anati panopa boma likumanga midadada mskulu zosiyanasiyana za primary komanso ku secondary, kumanga zipatala zing'ono-zing'ono m'madera akumidzi, komanso anatchulapo ntchito yomanga nyumba za asilikali, kupereka ngongole zofewa kwa amayi ndi achinyamata, ntchito yomanga misewu, komanso ntchito yothandiza ophunzira ku university amene sangakwanitse kulipira fees paokha, kuti chiwerengero chawo chachoka pa 10,000 kufika pa 30,000. Achimwendo Banda akuti ntchito zonse zachitukuko zimene boma la Dr. Lazarus Chakwera lagwira mu zaka zinayi zokha, ngakhale panali mavuto osiyanasiyana, zikuonetseratu kuti ndi amene angapambane pa chisankho chikudzachi. Patenga nthawi sanapange msewu wawo usonkhano wakulu ngati mwina zaka 4 zaka 5, koma mafumu amtendere, anyamata amtendere, anthu amtendere, komanso chadabwitsa kwambiri chikhamu cha wanthu kubwera kudzamvera fundo. Dziko lililonse limakumana ndi mavuto, palibe dziko limene silikumana ndi mavuto. Kwathu kuno tikukumananso ndi mavuto, koma ndife odalitsika chifukwa cha utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera. Ndinatenga nthawi kuwafotokozera anthu akuno Kasinje kunena kuti pambali pa mavuto amene tikumana nawo, Chakwera ayesetsa kuyika maziko amene zipatso zake tsopano zamba kuonekera. Kumaphunziro tiona zipatso zapamwamba kwambiri, masukulu block 11,000 atsopano amene akumangidwa, komanso maphunziro akachenjede sakuyimayimanso, komanso kuthandiza ana ku sukulu yakachenjede oposa 30,000 kupyolera 10,000 amene ankachitira mbuyo, nyumba za polisi za ame over 4,000, mamega farm amene akumangidwa dziko lonse tithane ndi njala, tinene misewu yapamwamba imene akumanga kuchokera ku Kalonga mpaka nomapita uko. Ineyo ndikunena kuti Chakwera ayika maziko oposa amene anzawo anayikira mbuyo, koma kwa zaka 4 zenizenizi. Ndipo ndi chiyembekezo ndi chikhulupiriro komanso motsogoza Mulungu kuti Chakwera awinanso chaka cha 2025. Polankhula poyambirira, mfumu yayikulu Ganya ya mboma la Nchewu komanso phungu wa dera la kumpoto ku Bwanje mboma lomwero la Nchewu Ananse Chaula Ndoko, onse anathokoza boma chifukwa cha ntchito zosiyanasiyana zachitukuko monga magetsi a sola. Komabe anapempha boma kuti likuze chipatala chaching'ono cha Kasinje kukhala chipatala chokulirapo. Poyambirira pa msonkhanowo panachitika masewero a mpira wa miyendo omwe anakonzedwa ndi a Richard Chimwendo Banda pofuna kulimbikitsa achinyamata kuti adzipewa kugwiritsidwa ntchito poyambitsa zipolowe ndi kuti azilimbikitsa bata ndi mtendere. Isaac Jali, MBC, Nchewu. Bungwe la Malawi Institute of Procurement and Supply MIPS lati lili ndi chikhulupiriro kuti mchitidwe wa katangale uchepa mu ndondomeko yogula ndi kugulitsa katundu pakati pa boma ndi kampani zosiyanasiyana kutsatira kusintha kwa lamulo limene limayendetsa ntchito za mtundu. Mwazina, lamulo latsopano la Public Procurement and Disposal of Assets likulimbikitsa kampani komanso nthambi ya PPDA kupempha chilolezo ku bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu la ACB pa migwirizano ina ya malonda. Poyankhula ndi MBC, mkulu wa bungwe la MIPS Feston Kaupa anati lamulo latsopanoli lithandiza kusintha mbiri ya katangale imene amachuluka ku ntchito yogula ndi kugulitsa katundu pakati pa boma ndi kampani. Kubweretsamo a Anti-Corruption Bureau kuti azengapo gawo kuona kuti kodi ma-contract akuperekedwa moyenerera, zitithandiziranso ifeyo Malawi Institute of Procurement and Supply komanso mamemba athu kuti anthu aziwe kuti mamemba athu sindi anthu amene amakhala pasogolo kupanga ziphuphu pakagulidwe kapena kagulitsidwe ka katundu. Chifukwa zitisimikizira kuti pamene ICP akugwira ntchito imeneyi, pamene azikaona zimene zikuwafikira ku ofesi kwawo kuti aziunike, zimene zizikachokera m'manja mwa iwo amene ali mamemba a Malawi Institute of Procurement and Supply akatha kuziona kuti zikakhala zapamwamba kwambiri. Ndipo ndikhoza kusimikizirani pano kuti akaziona zimene zozo kuti zokhazokhazo zimene zochokera m'manja mwa mamembala a Malawi Institute of Procurement and Supply samakakhala nazo ndi vuto lililonse, sakamamveranso mavuto oonesa ngati kuti panali chiphuphu chilichonse. Kutanthauza kuti zitithandizira kuchepetsa kukayikiridwa kumene kumakhalapo kuti ziphuphu zimene zimachitika mukagulidwe ndi kagulitsidwe ka katundu makamaka m'mabungwe amene ali aboma zimakhala zochokera kwa anthu amene ali mamembala athu. Ndiye pamene ICP akubwera kudzathandizira ntchito imeneyi, zitithandiziranso ife a Malawi Institute of Procurement and Supply kuti anthu akakhulupirire tsopano kuti iwo amene amagwira ntchito yogula ndi kugulitsa katundu ameneyi ndi anthu amene angathe kuwakhulupirira kuti awagwira ntchito yabwino. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Tiye tionenso mitu yake.
Akatswiri pandale ati ganizo la chipani cha UTM lochotsa mchipanichi mtsogoleri wake wakale Michael Usi asanakambirane mokwanira silolondola. Bungwe la Malawi Institute of Procurement and Supply MIPS lati lamulo latsopano la Public Procurement and Disposal of Assets lichepetsa mchitidwe wakatangale mu ndondomeko yogula ndi kugulitsa katundu pakati pa boma ndi kampani zosiyanasiyana. Ndipo timu ya Mighty Mkulu Wanderers lero yakonza zochitika zosiyanasiyana ngati njira imodzi yokondwerera mmene yachitira mchakachi. Popitirira nkhanizi, mpingo wa Christ Alive Family CAFC motsogozedwa ndi Bishop Yohane Tembo wapempha mabanja kuti azilera bwino ana kuti adzathandize pa chitukuko cha dziko lino. Izi zanenedwa pamwambo okondwerera kuti mpingowu wakwanitsa zaka 20 pamwambo umene unachitikira ku likulu la mpingowu ku Area 25 ku Lilongwe. Zambiri mu lipotili limene walemba ndi Tiyamike Kamanga koma akuwerenga ndi Madalitso Mhango. Mkuyankhula kwake, Bishop Tembo anati ndi wokondwa makapoti mpingowu wakwanitsa zaka 20 chikhazikitsireni. Iwo anayamikira anthu a mu mpingowu pa chimvano chawo zomwe akuti zathandiza kukonza mpingowu. Iwo anapemphanso makolo kuti apitirize kuthandiza anawo kuti apitirire kukula bwino, ponena kuti izi zithandiza kuti anawo adzakhale nzika zodalirika zomwe zidzakweze chitukuko m'dziko muno. Zaka 20 zimenezi tilipo mboma lilonse la dziko la Malawi lino tilimo, komanso m'midzimu tilimo, komanso akhale kunja kwa dziko la Malawi tidafika mu zaka 20 zimene chifukwa chosangala kwambiri m'dziko lino. Mawu anga kwa Chinyamata ndi munthu aliyense kwena kuti kudekha, kuyembekezera pa Ambuye, kudalira Ambuye chifukwa zinthu zina zimatheka ndi nthawi. Kuyima pachonadi ndikudira pa nthawi. M'bado wa masiku ano umafunza changu zichitike mofumira, koma mzaka 20 zimene taphunzira Mulungu amachita bwino kwambiri mkudekha ndi nthawi. Ndipo Mayi Emandedza yemwe ali m'busa wa pampingowu anayamikira ntchito yomwe Bishop Yohane Tembo akugwira potsogolera anthu mu mpingowu. Iwo anapempha mabanja mu mpingowu kuti atengerepo chitsanzo cha bishopuyo ponena kuti izi zidzathandiza kuchepetsa kusokonekera kwa mabanja. Chifukwa mu zaka 20 zimenezi zochitika ndi zotchinga zinayi zochuluka, koma taona kukhulupirika ndi ubwino wa Mulungu pa mpingo wathu. Ende chimwemwe chathu ndi chochuluka kwambiri, chimwemwe chathu so nchodzaza tsaya. Ngati kwa Khristu anzanga ndikungwalimbikitsa kunena kuti tigwirane nawo manja ngati abishopu athu kugwira nawo ntchito imeneyi, pakuti okha sangayikwanitse, akufunika ife athandizire ngati mamembers awo. Pamwambowu panalinso phwando la mgonero akuti ngati njira imodzi yolimbikitsa mgwirizano mu mpingowu. Anthu mdziko muno awapempha kuti adzale mitengo ndi kuteteza zachilengedwe zina kuti zithandize kuchepetsa mavuto amene akudza kamba kakusintha kwa nyengo ndi kuonongeka kwa zachilengedwe. Mkulu wa United Civil Servants Sacco Francis Waliwa ndi walankhula izi pamene amatsogolera ntchito yodzala mitengo mu nkhalango ya Vipya m'boma la Mzimba. George Mkandawire ali ndi ripoti. Malinga ndi Waliwa, bungweli lidzala mitengo 280,000 mu nyengo yodzala mitengo ya 2024-2025. Waliwa ati cholinga chawo ndi kudzala mitengo yokwana 2 million pofika mchaka cha 2028. Tikunena kuti ifeyo ngati United lero lokha pa launch inoyo kugwiritsa ntchito limodzi ndi ogwira ntchito akuno tikuzala 14,000 pa woodlot imene atichita allocate forestry, and chaka chinocho chikamata tikhala titadzala 280,000 imeneyo pang'ono pomafika chaka cha 2028 tizakhala titadzala 2 million. Ndiye tikunena kuti izizi tidakhala kuti wina aliyense akupanga choncho, sitikunena kuti aliyense adzale 2 million, koma bungwe lililonse litakhalapo kuti tatenga mbali kuthandizana ndi forestry, kuthandizana ndi boma, kuthandizana ndi anthu, tikhozopezeka titafika patali. Tonse tikuziwa bwinobwino mene anthu tikuvutikira dziko lathu. Kungoyamba kamvula pang'ono tamva kale kwakuti zachitika zakuti akuti mwina kaya chakuti chagwera, madzi akukolola, nyanja ikupanga bwanji, zina mwa zimenezo ndi chifukwa chonena kuti mitengo tagwesa pena paliponse. Mulendo olemekezeka pamwambowu yomwe anayimira meya wa mzinda wa Mzuzu, Councilor Mason Waya, anayamikira United Civil Servants Sacco
chifukwa cha ntchito yomwe ithandiza kuteteza zachilengedwe zomwe ndi zofunikira pa moyo wa munthu. Dziko lathu la Malawi kwambiri likudutsa nyengo zovuta kwambiri malinga ndi chilengedwe taoneka kwambiri mutakuona kubwera mavuto osiyanasiyana malinga ndi zachilengedwezi zachifukwa michono kuti taoneka chilengedwe ndengati bungwe labwera limene lili kuti tikonze zimene zizi chifukwa tosangala kuti tikakonza chilengedwe ati mavuto amene timakumana nawo atha kusintha. Wachiwiri kwa mkulu za nkhalango mchigawo cha kumpoto Ajipate Nyonyembe ati mitengo yambiri kudzalidwa kumavuto nkusasamala choncho apempha United Civil Servants Sacco ndiye omwe akudzala madera osiyanasiyana kuti achilimike kusamalira mitengo yomwe adzala kale kuphatikizapo kupalira komanso kuchotsa nthambi zosafunikira kuti ikule bwino. George Nkandawire, MBC Mzuzu. Munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM layamikira kampani ya Said Investments pa chidwi chake potukula masewero mdziko muno. Memba wa komiti ya FAM yoona zachuma Akuzike Kafamba anena izi pa bwalo la Ngabo Community mboma la Chikwawa pa masewero omaliza a chikho cha Said Investments. Akafamba anayimirira mtsogoleri wa bungwe la FAM a Fleetwood Haya. Norbert Jameson watsandiza mbiri. Chikhochi chinayamba ndi matimu 32 koma kumapeto kwake timu ya Magalasi ndi yomwe yakhala akatswiri itagonjetsa Mphamba ndi zigoli 4-2 kudzera pa mapenalty. Masewerowa anafika ndime ya mapenalty chifukwa matimuwa anafanana mphamvu pogoletsana zigoli 2 iliyonse. Poyankhula atatha masewerowa Akafamba anati ndokhutira ndi luso lomwe mpikisanowu watulutsa. Ine ndisaname ndaonera mpira umene sinimayembekezera kukuoneka kuti kuli luso lambiri chofunika choti ifeyo tikhale pansi tithe kuwapanga kwatukula anyamata amenewa kwaonesa kudziko zomwe atha kuonesa kuti amathadi mpira ndipo tikamanya kuti upanga tikusintha mpira luso ngati limene ndilomwe tikulifuna komano sitingangokhala kunoko tilionese kudziko uno lithe kupita ku ligi yaikulu imene timanena Super League, ithe kupita ku national team yomwe ili Flames, ithenso kupita kunja aoneke anawa. Ndipo mmawa wake mkulu wa kampani ya Said Investments Said Dinyero anati mpikisanowu wakwaniritsa zolinga zake. Ife ya Said Investment tasangala kwambiri ndipo ndi zinthu zosangalatsa zimene tikuziona lero ndipo zolinga zathu zimene tinayikira chikho chimenechi zikutheka ndithu. Zimenezi ndi zimene takhala tikulingalira nthawi zonse, ndi zimene timayankhula nthawi zonse, ndipo zimenezi nzoti zikuchitika. Ndiye muyembekezere kunena kuti zinthu zimene takhala tikuyembekezera zija zikuoneka kuti zikutheka ndipo achinyamata apezeka kuti amene atithandize kuno kulowa chire. Phungu imene derali ku nyumba ya malamulo Irias Karim anaonera nawo masewerowa. Mene mwaonera lero pabwera anthu ochuluka kwambiri, pali achinyamata ochuluka kwambiri, komanso anthu osiyanasiyana. Zimenezi zimathandiza achinyamata athu kuti apite patsogolonso ndi masewero. Monga mwaonera pali afamu, palinso magulu osiyanasiyana ali pano aona luso limene anyamata athu ali nayo kuti mwina adzikaseweranso matimu ku Super League. Kupatulanso pamenepo zimatetezanso achinyamata kumakachita makhalidwe ena osakhala bwino amatanganidwa ndi zinthu ngatizi mene mwaonera lero. Kampani ya Said Investments inayika ndalama zokwana 10 million kwacha mu mpikisanowu ndipo timu yomwe yapambana ya Magalasi yatenga 2 million kwacha. Katswiri wa timu ya Mighty Mukulu Wanderers Francisco Madinga anali nawo pa masewerowa ndipo analimbikitsa osewera matimu awiriwa kuti adzilimbikira komanso kudzikhulupirira mwaokha. Norbert Jameson, MBC Sports. Timu ya Mighty Mukulu Wanderers lero yakonza zochitika zosiyanasiyana ngati njira imodzi yokondwerera mmene yachitira mchakachi. Kumawako timu iyi yayenda m'madera osiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre kuonetsa chikho cha Castelo chimene inapambana sabata yatha. Chikwenderochi chifika pachimake madzulo ano pamene timu iyi ipereke mphoto kwa osewera ake amene achita bwino mchakachi. Osewera pakati Isaac Kaliati apikisana m'magawo atatu kuphatikizapo yakatswiri oposa osewera onse. Kaliati ndiyemwe anasankhidwa kukhala katswiri ododa chikopa mdziko muno pamwambo wa Entertainers of the Year umene unachitika kumayambiriro a mwezi uno. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Akatswiri andale ati ganizo la chipani cha UTM lochotsa mchipani mtsogoleri wake wakale a Michael Usi asanakambirane mokwanira silolondola.
Bungwe la Malawi Institute of Procurement and Supply MIPS lati lamulo latsopano la Public Procurement and Disposal of Assets lichepetsa mchitidwe wakatangale mu ndondomeko yogula ndi kugulitsa katundu pakati pa boma ndi kampani zosiyanasiyana. Ndipo timu ya Mighty Mukulu Wanderers lero yakonza zochitika zosiyanasiyana ngati njira imodzi yokondwerera mmene yachitira mchakachi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Tikufunirani chaka chatsopano chopambana. Programu ya padera filiko loko masana la chiwiri lino pa 31 December tikupatsirani Public Dance Forum yomwe inasanduka kutchedwa kuti Speak Out kapena kuti tikambe yomwe inajambulidwa pa 16 December mchaka cha 2011. Ife azanyengo kuna mwachichuchu timabereka information yonse. Swahili mayiona kuti